Felly'r ebol 2 flwydd Foxhill Farm Prince Cartier, Melanie Alford, y tad Ilar Dakota a'r fam Thistledown Princess Charlotte. Gyda Liesl yn arddangos, Liesl Mead. Josh Hampson yw'r gŵr ifanc yma. Gyda'r march un Lingardswood Pendragon, Tame Valley Tigger a Tame Valley Polka yw'r fam. Dyma'r un oedd yn ail, mae modd i'r rhai oedd yn ail yn ei dosbarth gysadu hefyd. Iselfitz Hiram o'r Iseldiroedd, iddo i Marianne Morris. Fectich Howell yw'r tad a Heathside Honeybee y fam. Wel dyma ni, dyma'r llinell. 5 ohonyn nhw yn cystadlu. Dyma'r un oedd yn ail, dwi'n meddwl, yn y dosbarth, y march Friars. Pencampwriaeth Gwrywaidd yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Kitty Bodley, y beirniad sydd yn yr het a'r ffrog o'n blaenau ni ac enillwyr y dosbarth i'r meirch. Ac wrth gwrs ebol 2 flwydd o'r stoc ifanc yn dod nôl i gystadlu. 5 yn gyfan gwbl, ac Owen sydd yn gwylio'r dosbarthiadau yma gyda fi. Owen, wrth gwrs, mae yna ti diddordeb yn yr adran A. Sut wedi teimlo am y Pencampwriaeth yma? Mae yna ddigon o gystadlu'n does, digon o safon. Ie, mae yna 5 o flaen y beirniad. Kitty Bodley o Frydfa Glebdale o'r Fenni. Mae'n dipyn o gysyliaeth, mae gyda ti'r meirch a mae gyda ti'r ebol ifanc 2 flwydd oed hefyd. Nath gystadlu yma y ddoi. Foxhill Farm Prince Cartier. Mae yna conflict fan hyn, David. Fi nath magu tad yr ebol 2 flwydd, felly na'i gadw'n dawel, dim pen ar y bloc heddi. Mae weld yn edrych yn fanwl ar y ceffyl yma. Andy chwarae teg. Ond gewn ni weld. Spring Lane Dragoon wedyn. Felly Foxhill Farm Prince Cartier, Melanie Alford. Mae weld yn edrych dipyn ar y ceffyl yma. Yn ogystal â Spring Lane Dragoon. Mae yna ffrynt arbennig ar Spring Lane Dragoon yn does. Yn sicr os. A mae'n geffyl sy'n symud yn dda hefyd. Wel, wyt ti'n iawn, Owen, rhwng yr ebol, y march hun, y march ifanc, sori, a'r ebol 2 flwydd, sy'n ni'n dweud? Digon posib, ond gewn ni weld. Bosib bod nhw wedi cael yn camarwen. Gewn ni weld nawr braf oedd e gallu darllen ei meddwl hi ar y foment yma. Mae'n trafod gyda'r stiwardiad wrth gwrs. Gewn ni weld, mae'r tensiwn yn codi lle mae hi'n mynd eleni. Y Pencampwriaeth Gwrywaidd, yr adran A. Mae wir yn cadw ni ar blaenau'n trad yn diwy. Mae hynny densiwn. Mae yna trafodaeth rhwng y stiwardiad a'r beirniad. Dwi'n meddwl bod i yn gwybod, ond mae'n chwarae gyda ni'n diwy. Bosib bod y stiwardiad yn cytuno, sa'n siŵr. Dwi'n yn siŵr bydd Kitty Bodley yn cymryd unrhyw fath o chwarae gen y stiwardiad. Come on. Fydd yr het yn cael ei diosg. Wel, mae o'n rhoi cyfarwyddiadau i Kitty i sefyll nôl. Mae'r het... Come on. Wel, dwi'n meddwl mae'r ebol ifanc, yr ebol 2 flwydd, sy'n mynd â hi, Foxhill Farm Prince Cartier.
nath Kitty rhoi tad hwn yn bencampwr yn y ffair eia nôl yn 2021. Dwi'n gwybod bod ni'n hoffi'r teip yma. A braf gweld bod yn driw i'r teip hynny hyd heddi, ynddo fe? Wel, llongyfarchiadau mawr i Melanie Alford a Liesl Mead, wrth gwrs, ar holl gysylltiadau hefyd, Owen. Wel, fel nes i sôn, mi oedd yna gonflict. O'n i ddim yn gallu datgelu pwy oedd y ffefryn, ond yn sicr hwn y ffefryn i fi'n bersonol. A Spring Lane Dragoon, ceffil arbennig iawn unwaith yn rhagor, ceffil sy'n symud yn dda. Bosib bod e heb setlo heddi ddigon i... Jyst yn cael ein anodd i sefyll yn y llinell yn doedd. Ond dyma ni'r pencampwr. Wel, mae o'n ebol hyfryd hefyd. Dwi'n meddwl bydd yna dyfodol disglair yma hyn. Wrth gwrs, enillydd y dosbarth ddoi, yr ebolesi eitha'r pencampwriaeth ddoi, ond safon y stoc ifanc ddoi, y pencampwriaeth yna yn arbennig o dda. Wel, llongyfarchiadau mawr i Melanie Alford, gyda Foxhill Farm Prince Katia, ac yn sicr yn byw fyny i'w enw, Prince Katia. Ond ysgwn i os fydd e'n cael ei gyroni'n frenin ar ddiwedd y dydd hefyd. Pencampwr Gwrywaidd yn yr adran A. Foxhill Farm Prince Cartier am berchnogaeth Melanie Alford. The